Assalamualaikum. Hai teman-teman. Kita lagi ada di atas jembatan tol Jakarta Merak nih. Zidan mau lihat banyak mobil yang ada di bawah jembatan ini nih teman-teman. Teman-teman mau lihat nggak? Iya, Zidan mau lihat mobil ya? Nah, jangan lupa like, subscribe, dan komen ya. Yuk, cekidot. Ngapain, Ji? Mobilnya banyak loh. Tuh ada mobil truk tuh, mobil truk oleng no. Tuh, mobil truk oleng no. Wah, Aku sih. mana? Matanya ninu. Oh, gitu. Alat teman-teman. Mobil truknya banyak ya, Ji. Oh, mobil truknya banyak. Mobil teloletnya belum lewat nih. Ini tadi udah lewat. Tuh dia tuh, mobil Arimbi. Wah, mobil kontainer. Tuh. Wah, tuh mobilnya, mobil gede tuh, kontainer tuh. Oh. Mobilnya dipilih aja kan Zidan no. Wah, macet nih, mobilnya banyak, udah sore nih. Nah, ini mobil apa nih? Mobil Arimbi. Cakep tuh mobil bis tuh. Unik bisnya. Wah, mobil kontainer. Wah, mobil bagus tuh. Iya. Wow. Ada mobil polisi. No, mobil polisi no. Ngongi, ada mobil polisi. Polisi ya. Ya lewat. Yang kelewatan ya. Iya. Saya tadi lihat. Lihatlah. Di situ ya mobil polisinya. Iya. Nah, tuh truk oleng. Oh, mobil truk oleng banyak no. Tuh banyak tuh. Truk oleng no. Ini kita lihat yang aslinya nih. Di atas tol Jakarta Merak. Ini mobil bis. Mana mobilnya? Nah, udah jauh tuh.
Oh, ini dia nih mobilnya nih. Oh iya, iya Bagus mobil. kan? Tuh ada lagi tuh. Banyak mobilnya nih. Oh, mobil telolet Sinar Jaya. Wah nih ngebut nih mobilnya Ji. Ayah, Oh, wih, mobil ngebut wah. ayo keren banget tuh. Mana? Wah, Oh iya. ada mobil polisi. Oh, mobil kontainer no, gede banget no. Oh iya, ada dua tuh. Ayah no. Oh, lihat no, lewat no. Tuh, mobilnya gede no. Tuh, nih dia nih tuh. Tuh. Halo teman-teman. Sudah dulu ya teman-teman. Dulu ya teman-teman. Waktunya udah sore, udah mau maghrib. Ya. Tidak mau pulang dulu. Dadah. Ya. Besok kesini lagi ya. Jangan lupa Jangan lupa like, like, subscribe, komen.